bihamdihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Makkeda to panritata, iya ko mapettang-pettangi pakkalinoammu. Oh, besti. Mapettangi balancae. Banyak-banyaklah mengamalkan ini, Bunda. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Mapettang-pettangi galungnge, Pak Haji. Bapak. Mapettang-pettangi galungnge. Amalkan la ilaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu, nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas. Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala pakapiling-piling tau. Yang terkadang menjadikan manusia lalai, yang terkadang menjadikan manusia zalim kepada Allah, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala. Agero, wassihah, sehat, wal faragh, nennia kesempatan. Siare-are silessureng selletta, Pak, yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala wenni. Makkotoparo sebalikna. Engka silessureng selletta kasi yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki idi iwennie, Pak, nalengngi sehat Puang Allah Ta'ala, makkotoparo nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Apatah lagi sehat dan kesempatan itu, Masya Allah, kita gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nasaba siare-are to silessureng selletta ti saliweng, Pak, sehat. Maloppo bodinna, Pak. Kesempatannya luar biasa, de gaga ganggui. Tapi de napakkeguna lokko ri anu madecengnge. Bahkan dia cuman pakai bermaksiat kepada Allah. Ya, inilah yang selalu kita syukuri, iyana tuli tellau ko Puang Allah Ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau sempitkan hati kami, ya Allah. Iya. Aja tasampoi ati macinnokku, Puang, ba'da idz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Tapi, Pak, iyamitu nampai monroki tudang-tudang makkoe, Pak, maringkalinga ceramah nasaba pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Bendengngi tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Aiyo, nangngi mopa je to massu, Pak. Iya. Nasaba engka memang toje silessureng selletta, Pak, tapi tania jamaahna Arasie. Jamaahna kote. Soalnya. Engka memang toje jamaah, Pak. Nappa ni engka naita tapparki roto makalelena sa, paccarama si. Padi? Iya, Pak. Nangkalinga si makaleleng imangnge naseng, paccarama tonganna. Iya, Pak. We, nappai mabbarasalla lo atau imangnge. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pintu ki. Maddai. Iya mena tu ampai tabe, Pak. Iya. Ikhlas ki monro tudang-tudang maringkalinga nasi agama. Nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iya, pammase, Pak. Engka memang toje tau, Pak. Sandala'na lagi purai nagiling. Naputara lo yolo memang toni. Masya Allah. Naseng, iya lemmo je tu tuli napakkoli-koling ustaz ko maccarama. Ko tania suruga neraka. Iya, ko tania neraka suruga. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi lettu kita tette siaga maccarama, Pak. Ye? Boh, tama pisa? Oh iya, ini sa. Iya. Engka moka apa tanda-tandana? Oh iya. Oh iya, iya. Assalamuni ni. Pajani. Tabe, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahra." Sesungguhnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ada 12 bulan. Fi kitabillah, yang sudah ditetapkan oleh Allah. Jadi, iya tu tentukan itu 12 uleng, pattania tau. Natanai gammaki appoe, natanai gammaki anakta, Bunda Besti. Oh, Besti. Natanai gammaki appota, anakta, mama, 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 nenek, nenek, nenek. Itu 12 bulan, siapa yang ciptakan? Jawabannya adalah Allah. Puang Allah Ta'ala tu kiboi, Pak. Yauma khalaqas samawati wal ard, wettunna pancaji langi'e makkotoparo tana. Napancaji toni ulengnge Puang Allah Ta'ala 12 uleng. Minha arba'atun hurum. Ada empat bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga bulan berturut-turut. Bulan Zulqa'dah, Zulhajji, sibawa iyana ulengnge. Bulan Muharram. Tiga bulan berturut-turut dan satu bulan lagi antara Jumadil Akhir dan bulan Sya'ban, yakni bulan Rajab. Jadi, tapala mana mau aja aseng-aseng ulengnge, Bunda? Dimulai dari bulan? Opure Muharram bulan? Opure Safar? Ya. Oh. Tatta yang katau tau mega tau poji Rabiul Awal. Nasa tau manre sisokko. Ya. Ya, ko pura Rabiul Awal, ko pura Rabiul Akhir Jumadi. Nappa Jumadil? Nappa? Sya'ban. Ya, ko pura Sya'ban? Pura Ramadan bulan, pura si Syawal bulan, lisu si Zulkaidah. Pura Zulkaidah, Zulhajji 12 uleng. Okko ka cempa maccarama makkaraka, engka ibu-ibu kutanai makkaraka, niga mapalai uleng-ulengnge? Naseng, "Iya, Ustaz." Masya Allah. Karaka, iya, tani, Bu. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Awal, Jumadil Awal, Jumadil, no, tapumani Rajab, Sya'ban, Syawal, Ramadan, Zulqa'dah, Zulhijjah, Zulkifli, makkadaka. Nasa tania ka pale aseng-aseng uleng ero Zulkifli, Ustaz. Kadaka, tania makkada engkana sulna naha uleng. Nasaba asenna poku nasa Zulkifli, Ustaz, wasenni aseng-aseng uleng. Jadi, ada empat bulan yang mulia di sisi Allah. Bulan ini adalah bulan Muharram, inilah salah satu bulan yang mulia, Bundaku. Iya ko taulle mappuasa 30 hari di bulan Muharram. Alhamdulillah. Engka ga jamaahna Masjid Taqwa Rasi mappuasa 30 essona bulan Muharram? Oh, de'pa gaga. Iya ko de taulle mappuasa 30 essona, 20 na essona. Iya ko de taulle mappuasa 20 essona, 10 na essona. Itu pa gaga? Engkana kapang. Iya, iya, iya ko de taulle mopa mappuasa 10 essona, 5 essona, Pak, di bulan Muharram. Iya ko de taulle mopa mappuasa 5 esso, 3 essona, Pak. 9, 10, 11. Iya ko de mopa taullei mappuasa 3 esso, 2 esso. Iya ko de mopa taulle mappuasa 2 esso, sias. Iya napa, iya sewe. Iya. Iya ko de mopa taulle mappuasa siesso, mate bawanni. Maksudnya tabe pae, aja tapandang entengi pae, iya onna pae. Laba apa ni tu, Pak? Laba ni. Iya onna pae, aja tapandang entengi, Pak. Yukaffiru sanatil madiyah, nigi-nigi mappuasa onnang essoe pae, 1 tahun dosanya yang sudah berlalu diampunkan oleh Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Opa. Opa. Sitau. Oh, Besti. Sitau. 1 tahun dosa kita yang sudah berlalu, Pak, Ibu, nadampengi Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Bagaimana ke dosata, Pak? Apa? Merasaki makkeda mega maneng dosata? Assala millai matae patto madosa si. Bae. Alhamdulillah, iya jero rahmat dan rahimnya Allah. Cukup berpuasa satu hari saja di bulan Muharram pada Yaumil Asyura, satu tahun dosa kita diampunkan oleh Allah. Tapi tabehe, dosa biccu e mitu. Ayo. Dosa biccu. Terus dosa loppo, Ustaz. Iya ko meloki millau dampengi dosa loppota okko Puang Allah Ta'ala, maka harus melalui dengan sholat sunnah taubat. Ya, sama nemu ki massempajang sunnah taubat. Usalli sunnata tauba raka'ataini lillahi. Iya ko wattunna, Ustaz. Makanja ko pura mangaribi. Makanja ko pura isya. Iyarega tabehe biasa kitu moto tangnga benni. De? Ya sama nemu ki moto tangnga benni, Pak? Oh, Besti. Ya sama nemu ki moto tangnga benni. Moto ki maga? Teme. Iya ko to moto na tabe, Pak, di tabe, tabe, Pak, Ibu. De na yang manenna to matinro itu iteddu ko Puang Allah Ta'ala. De. Ternyata iya tu temewe, Pak, alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Aja tapandang enteng itu temewe, Pak. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, nateddu ki makkeda, "Eh, he, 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 he. Otoko." Tadi nikmat dari Allah. De apa je idi. Biasa ki moto teme, de lalo naibukka matae to teme to. Tattutu matoi mata to. Maddisi. Padahal alarm lain Puang Allah Ta'ala makkeda, "Oh, to ko massempajang." Nah, sebelum sholat tahajud, maka kita bermohon kepada Allah untuk sholat sunnah untuk meminta, bermohon kepada Allah dosa-dosa besar yang pernah kita lakukan. Makanya, iya ko weddingi satu hari satu sholat sunnah taubat. Iya. Pade? Oh, Pak. Itu matinro mana tu? Oh, Pak. Satu hari jangan ki lupa sholat sunnah taubat. Usalli sunnata tauba raka'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat pertama, kata guru kita, baca surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun. Biasa de namelo lettu. Yang kedua, kata guru kita, surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, ko de tapale Al-Ikhlas, Bunda Besti, Qul huwallahu. Pada-pada mo itu silampe-lampe mo. Setelah memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," mohon angkat tangan kita. Eh, Puang, appammulai dosana cappa biluata lettu dosa cappa akkajeta, mohonkan semua kepada Allah. Eh, Puang, addampengi kasi dosana kasi matakku kasi Puang. Iyana matakku kasi Puang, wih, sesse kasi lakkaikku kasi Puang. Ibu, oh Besti, mohon ampun kepada Allah atas dosa mata kita. Iyanatu matatta itu, Bunda Besti, sesse kasi, Bapak-bapak. Nasaba biasa ki kamata-mata, Bunda, di, oh Besti, biasa ki kamata-mata. Ade, ma makkada ma. Naseng apa? Meloka melli jibla. Makkeda lakkainna we, alli mokko je sayang. Iya ko jilbab mani, jibla. Alli mokko we, anu masempo mi je tu jibla e po. Sayang, alli mokko. Makkeda benena, "Opa, tania jibla makkoro. Jibla agami pale?" Nasa jibla sisesa. Wih, alli moi sayang, alli moi, alli moi, alli moi, alli moi. Alli mokko, alli mokko. Makkedai bainena, "Weh, Pa, Tau semoga ji hargana serai, paling itu 300 sebbu silampa, allimokko dua tellu. Makkeda benena aga. Siddi. Takkancing. Oh, Pak. Oh, Pak. Tabihi itu jilbabna makkunrai, Pak, makkukue, Pak, aja tapandang entengi, Pak. Iya, aja tapandang enteng jilbabna makkunrai makkukue, Pak. Tasagammai makkada tas 50 sebbu 150. Majjuta maneng ni allinna, Pak. Majjuta ni. Bahkan ada yang harga 7 juta pasilampa, 7 juta pasilampa. 7 juta, Pak. Bahkan ada yang harga 14 juta, Pak, silampa. 14 juta. Opa. Opa. Siddi motor, Opa. 14 juta, Pak, harganya. Merekna sisesa. Merekna iyaro jilbab e passisesa. Nappai merekna, Pak, masessa memang ni sisesa. Masya Allah. Wih. Biasa ko pudangi abbeneku makkeda, "We sayang, aja lalo namusuroka melliakko iyaro. Pak, ruttung maneng itu bulu kalepae ko, iya tu." Jadi mohonkan dosa-dosa kita, bundaku. No siokko timue, ya Allah. Taddeppeng kasi dosana kasi timukku, Puang. Iya na kasi timukku kasi pengwi. Tuli gerra-gerra kasi lakkaiku kasi, Puang. Pak Besti, mohonkan ampun dosa mulut kita kepada Allah setiap malam. Oh. Wih. De nawedding gerra-gerra lakkaiye, Bunda, dosa loppo. Apa mula ni mapprotes ni? Tahi, tangkalinga, Bunda, tangkalinga. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakena. Wedding mo maloppo ya ko lakkai ban? Ko lakkai banta. Tapi iya ko de nabanta, de nawedding, Bunda. De nawedding maloppo, Ustaz. Apa je narisise jaga, de jama-jama, Ustaz. Siba tinro-tinrona, namu melo matinro siuleng. Tapi, Ibu. Ibu. Namu melo matinro ele, lettu ele, aja to micai. Ipa di? Apa? Namu meloki matinro, Pak, de nawedding micai ibu, de nawedding micai ki bunda, de nawedding, dosa loppo. Itulah ujianta, Bunda, ujiannya perempuan, ujiannya istri. Iya. Kenapa? Karena istri tidak menanggung dosa suami, tidak menanggung dosa anak. Intinya, iyaro idi makkunraie, malomo kita massuruga tu. Tellumi bawang tapigau, Bunda. Massempajang bawanni. Namu de tu massempajang sunna, sempajang parellu bawang. Yang kedua, mappuasani okko uleng Ramalang. Namu de tu mappuasa sunna. Aja dah. Yang ketiga, taat kepada. Mawatang atau magampang kah? Hah? Mawatang? Iya, ko idi uranewe, Pak, wih, susah masuk surga, Pak, idi uranewe, Pak. Massempajang ki, Pak, dena massempajang ibu e. Ipalu-palui ki, Pak. Massempajang ki, Puang, massempajang ibu e, tapi dena massempajang wijae. Imalender ki, Pak. Ipai. Istri tidak bertanggung jawab. Yang bertanggung jawab adalah kita, Pak. Massempajang ibu, de' massempajang lakkainna. Noco alang, Pak. Ibu, noco alang. Dia masalah. Istri tidak bertanggung jawab nanti di hadapan Allah. Yang bertanggung jawab adalah suami. Iya, Pak. Oh, muatan itu, Pak. Makanya mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assempajang tobaki supaya dosa-dosa besar kita, insya Allah, assarekkoammengngi engka dampengi okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya. Jadi, ini yang pertama. Keutamaannya bulan Muharram, apalagi biyaumil Asyura adalah berpuasa. Yang belum sempat berpuasa hari ini, Pak, tabe, mannia moki. Iya. Annia moki makkeda, "Puang, tennapodo mana kasi mualengnga adisingeng matu tau pole, insya Allah melo nakasi mappuasa." Insya Allah, iya ko manniaki wennie me, meninggal sebelum hari Asyura, Allah sudah menulis pahala Asyura kita. Makanya mannia moki, Pak. Iya ko de'pa tasempa, iya. Iya. Ai, iya naja itu, Ustaz. Iyaro lagi uleng Ramalangnge tinro mi palettui. Mapasi namelo sigi mappuasa Asyura. Kan engka toji ada-ada makkoro padi. Sai iya tu lagi Ramalangnge natinro mi je palettu. Saya sampaikan sebelumnya, Pak. Makkeda, iya ko meloki matinro esso Asyura, tinro muki ha. Aja na jolo to majama-jama, asal mappuasa muki. Biasa sampaikan begitu. Iya. Begitu pentingnya ini, Pak. Kenapa? Jangan sampai begitu kita berada di alam kubur, nappaki massessa kale, Pak, Ibu. Masya Allah. Penyesalan manusia, jangankan setelah hari kiamat, okko mopi yawana kaliro'na kiburu'e, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan bermohon kepadaku," kata Allah. "Engkau akan menyesal," kata Allah. "Fayaqula Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Masya Allah. "Fa asaddaq wa akum minas salihin." Penyesalannya manusia setelah meninggal dunia, Pak. Okkoni caliro'na kiburu'e, dua penyesalannya manusia. "Puang, hidupkan saya ya Rabb. Patuoka cinampa mua kasi, Puang. Patuoka cinampa mua, Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Melokko maga, melokka massidekka, Puang. Wa akum minas salihin, nappaka melo makkasiwiang, makkibua amal-amal saleh." Makkeda malaika'e, mattui malaika. Makkeda malaika'e, "De'na mate nako." Nappa naki melo lisu, ai Puang, weh, nappaka melo mappuasa Asyura kasi, Puang. Kapang je pale appalanna puasa Asyura ta je tu, Puang. Patuoka, Puang, cinampa mua, nappaka melo mappuasa. Makkeda malaika'e, "Pappisauni mannennae. Ri wettummu tuo liwa topa nennakammu, mate ko liwa to nennakmu." Ibu di? Ibu. Pappisauni mannennae. Kita akan menyesal, Pak, nanti. Belum lagi di Yaumil Asyura ini, Pak, amalan utama selain puasa adalah bersedekah. Iyaro onna mappassediai beppa, Pak, mappassediai buburu. Ya, engka kanre matu. Oh, itu gaga. Insya Allah, semua yang kita siapkan itu, bunda-bunda besti, itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Weh bunda, iya ko tamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iyanatu onna rotita tu, iyanatu onna sanggara talammeta tu, iyanatu onna ese'ta tu. Akan menghadap kepada Allah, "Puang, magi na tapattama ko ri neraka paccallata iyaro? Wih, jamaahna Masjid Taqwa Rasiro, Puang. Pernah satu malam, ya Allah, pada Yaumil Asyura, ya Allah, napassadia tu sanggara talamme, Puang. Iya sanggara talamme na, Puang, ya, iya sanggara talamme." Begitu diceritakan dalam riwayat. Akan menghadap kepada Allah. "Saya yang pernah dia sedekahkan, ya Rabb. Saya tidak rela, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan, ya Rabb, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu." Banyak yang akan membela kita nanti di hari kemudian. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Iya. Bersedekah. Jangankan setelah hari kiamat, pasti rugi Puang Allah Ta'ala appalanna sidekkae. Lagi-lagi di alam kubur. Nappa naki, "Eh, Puang, we, palisuka kasi. Ega pakaje pale appalanna dui 2000 e, Puang, we, Puang. Dui 2000 na bonyo oto Pajero, Puang." Padi? Apa? Iya to najeri di umma selleng, yakko meloki lo masigi, tuli pileru ri kami nabbicue, padi? Ye? Oh, Besti. Tuli ipilei dui kaminang biccu e. Engka si dui biccu, ipilei si kaminang makaluju e tappana. Dui bonyo e. Siladdani kasi pui mabbuka celenganna, meloi narampu sope i. Napassa kasi nadiki-diki wi. Insya Allah. Padahal inilah yang akan membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah, ya Puang. Hidupkan saya, ya Allah. Nappaka melo massidekka 100.000. Nappaka melo massidekka 500.000. Makkedai malaikae, de. Makanya tahu, Pak, assidekka memeng naki. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Infakkanlah, kata Allah, sedekahkanlah, kata Allah, apa yang aku pernah berikan kepadamu sebelum engkau meninggal Sebelum mate ki, Pak, waihi, iya mitu tassidekkangi tappunnai, Pak. Yang kita kumpulkan hari ini, Pak, bukan kita yang punya, Pak. Iya tu tapasipulungi okko bangnge, Pak. Ayo, Bu. Oh, Besti. Iya tu tapattamai okko bangnge, tania tu dipunnai, Bunda Besti. Iya ko mate ki baja sangadia. Ini barunna bapak e balanja. Padi? Oh, Pak. Iya tu dui tau ko bangnge tu, Bunda Besti, wih, nallagai wija-wijai matu tu. Makanya pudangi bapak e. Oi, Pak, assidekkangi jero dui ero. Makkedai bapak e, maga si ko je tu. Ai, assidekkangi. Ai, malasa-lasani. Olo pura maringkalinga ceramah. Naseng, ai, assidekkangi. Matengnga maka baja sangadie, baine barumu mi balanca itu kagai. Wah. Ayo, Bu. Oh, Besti. Bersedekahlah. Ya. Yang kita sedekahkan di masjid, Pak, yang kita sedekahkan hari ini, yang kita sedekahkan di panti-panti asuhan, yang kita sedekahkan di rumah-rumah tahfiz, itulah milik kita, Pak. Itulah yang akan membela kita, itulah yang akan menerangi alam kubur kita. Insya Allah. Apa yang kita sedekahkan, ternyata itu menjadi penerang nanti dalam kubur. Iya. Itulah sehingga kata kuburan, makkeda kuburue, "Ana baituz zulmah." Saya ini adalah tempat yang gelap, kata kuburan. "Fanawwiruni." Maka terangilah kami, kata kuburan, dengan apa? Sedekah. Ayo. Ayo. Sedekah. Salah satu penerang kubur adalah sedekah. Makanya bersedekahlah, Pak. Dek, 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 kuita mau aku ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, magi jero iyo, iya, 10 Muharram ini. Begitu dimuliakan, begitu dimeriahkan oleh manusia. Aga mana alebbirenna. Tapi, Pak, hampir semua kejadian, Pak, Nabi dan Rasul Allah itu terjadi di bulan Muharram, pas di 10 Muharram. Onna, Pak. Hampir semua peristiwa Nabi dan Rasul Allah terjadi pada 10 Muharram. Satu, Nabi Adam alaihissalam. Oh, Pak. Kenal Nabi Adam? Kenal di mana, Pak Haji? Tahu, Pak Haji, tahu, tahu. Nabi Adam alaihissalam, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." Hai Adam, tamako surugaku, naseng Puang Allah Ta'ala. Sibawako benemu. Apapun yang engkau makan, makanlah. Apapun yang engkau minum, minumlah. Apapun yang engkau inginkan, ilaui. Siddimi ku illau Adam, "Wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Jangan engkau dekati pohon buah khuldi itu, kata Allah. Weh, de' nadepperiwi Nabi Adam iyaro pong ero, de' nadepperiwi, tapi nakekke buana. Makkeda Puang Allah Taala, "Adam, de'ga je pale wacciakko depperiwi tu? Mapa je muanre siseng je buana te?" Uts! Sudah. Diusir Nabi Adam dari surga itu pada 10 Muharram. Nabi Adam alaihissalam karena merasa menzalimi dirinya, beliau beristighfar kepada Allah. Beliau sadar akan dosa yang mereka perbuat. Maka doanya Nabi Adam, istighfarnya Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Bersujud Nabi Adam bermohon kepada Allah selama 40 taun nabaca iye, Pak, istighfar Nabi Adam e. Nanti 40 tahun dikabulkan oleh Allah. Itu tepat pada hari Asyura. Jadi tabe, iya istighfarnya Nabi Adam, Pak, aja tapandang entengi. Iya ko weddingi. Setiap selesai sholat bacaki, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Moto kita ngabendi bunda we. "Rabbana zalamna, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa kepada suami kami, ya Rabb. Kami terlalu banyak berdosa kepada istri kami, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa kepada tetangga-tetangga kami, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana, dan juga berdosa menzalimi diri kami, ya Allah. Wa illam taghfir lana, eh Puang, iya ko de' muaddampengengki kasi Puang, lanakunanna minal khasirin, maka kami akan termasuk orang-orang yang merugi, ya Allah." Ini yang selalu. Apa kata guru kita? Kalau istighfar ini kita mohonkan, kita ucapkan di hadapan Allah, lalu kemudian menetes air mata kita, kata Allah, "Saya akan terima tobatmu," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, Pak Di. Tapala maneng moi, Pak Di? Oh, Pak. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Ingat dosa-dosa kita, iya ko tapauni ya, gege. Yang kedua, nasaba 7 mani menne. Namalampe mo paja. Pokokna salamoni ni paja ni. Yang kedua adalah Nabi Yunus. Iyaro Nabi Yunus wettunna yaddemparang nokko pole okko tasi'e. Iya, aja nakapang naicurita dari awal mapa yaddemparang ide. Langsung ni. Wettunna yaddemparang Nabi Yunus. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nun!" Iyaro asenna balewe, Nun asenna. Nun! De'to yaseng Inung i menri. Inurmi engka. Oh, de'to. Oh, itu. Nun! Emma'i Yunus. Tapi aja mukemaiwi, emma'i. Jadi beda itu ko emma'i sibawa anrei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nun, emma'i." Makanya emma'i Nabi Yunus. Tamani ko watanna balewe di dalam perut ikan. Ada istighfarnya Nabi Yunus. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu." Nabi Yunus mengucapkan itu dalam kegelapan, Pak Ibu. 40 hari beliau mengucapkan terus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu." Mapeddi watanna balewe, itu dijelaskan dalam riwayat. Akhirnya menre'ni okko buttanae, ipassui Nabi Yunus. Wah, masuk. Itu tepat pada hari Asyura. Pada hari Asyura. Nah, tapi Pak, tulis sih, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Makkeda itu panritata, iya ko mapettang-pettangi pakkalinoammu. Oh, Besti. Mapettangi balancae. Banyak-banyaklah mengamalkan ini, Bunda. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Mapettang-pettangi galungnge, Pak Haji. Bapak. Mapettang-pettangi galungnge. Amalkan la ilaha illa anta. Makkeda gurutta, "Pekkogi carana pengamalanna?" Iya, ko lona ki, okona ki pitauna galungnge. La ilaha illa anta. Itangnga manenni ro galutta tona tatangnga, galutta na tatangnga. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyako mapettang-pettangi wassele'na galungnge. Akkoro maksudna. Kemudian, iyako puraki mattanang, de' namelo nanre balao anu asewe. Ah, engka, engka, engka. Iyana tabaca. Apa? Apa? Iyako puraki mattanang maloppo-lopponi asewe, mitauki ko tamai balaoe. Iyana tabaca bae. Aja tapau-pau ya. Okko tomi arassi e kupau pae. Aja tapau-pau. Baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Appanna nabaca, Ustaz? Iya ko pura massempajang mangaribi tauwe. Wah, Ustaz, pura massempajang Isya. Lonaki okko birinna, pitaunna galungnge. Bacani la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Akkatellu. La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Iya ko purani tabaca, accennerini galutta lettu ele. Hah? Iya. Iya ko galu siddi miare, Pak. Ai, de' natama balaoe, Pak. Iya, cenne. Iya, makanya panritata lecco-lecco adami. Baca kini, Pak. Iya. Insya Allah, kalau kita baca, kita niatkan, Puang, aja nakasi tapattame balao yoko, galukku ko, manre siku. Kenapa? Digelapkan matanya tikus menurut ganre gurutta. Ipapettangi pakkitanna balaoe. Akhirnya de' nanatama nasamagi. Purani ilawa sibawa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Iya. Tania toi rumah karamel tacari aja nah. Iya. Jadi Nabi Adam istighfarnya, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal," Nabi Yunus istighfarnya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Kuangka pota anakta mi mana, Pak, mitampu. Pappada wita ko de' naga kallolo koe. Iya. Iya. Jadi appota mani pade. Iya. Tapi malolo mopa, Pak. Mattampu gamma ibu e. Iya. Mattampu gamma ibu e, Pak, iya natabacangnge. Malaki wai. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Burung yang ketellu, Pak. Bunda, burung yang ketellu. Tapainungangi, insya Allah malomo massu anakna, pada lomona wettunna ilua Nabi Yunus pole oko. Iya ko asirani uleppa, wettu minne nakannana, okkoni, Pak. Bacani. Aja tapau-pau ya. Tapainungangi, apalagi ko mapeddi-peddini, Bunda, mapeddi-peddini. Oh, iya, Nak, ini, ya. Insya Allah. Jadi, maka ega kegunaan apa? Yang terakhir, iya, apa mani manne? Yang terakhir, tabe, Pak. Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim lolos dari api yang membara-bara itu terjadi pada hari Asyura. Ada istighfarnya Nabi Ibrahim, "Rabbana ghfirli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab." Ini, Pak. Barang siapa yang membaca tiga istighfar ini, ya, istighfarnya Nabi Adam, istighfarnya Nabi Yunus, istighfarnya Nabi Ibrahim, setiap hari, insya Allah. Orang yang istiqamah membaca itu, sebanyak bui dosanya yang ada di lautan akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Wah, de apa je na yapala tu, Ustaz? Apalai, Pak. Iya. Engka ga jero istighfar maponco-ponco, Ustaz? Engka. Iya. Astaghfirullahaladzim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wai, malampe mopi, Ustaz. Engka ponco-ponco, Ustaz? Engka. Astaghfirullahaladzim. Ai, malampe mopi, Ustaz. Engka ponco-ponco? Astaghfirullah. Malampe mopi, Ustaz. Astaga. Ai, degaga astaga, Pak, degaga. Astaghfirullah. Masya Allah. Degaga namaponco, Pak, iya, Pak. Wih, kebetulan iya, Pak, imanga okko Kampung Garasi, Pak. Kampung Garasi, yolona Soraja tu, kebetulan saya imam masjid juga, Pak. Wih, imam to katiap. Wih, engka mana tau, Pak. Kira cappi'na, Pak. Iya ko cappi'na melo ita, Pak, makkareki, hai. Nausseng maneng ni baca-bacai lapong tau. Mage, sadianaki? Iye, Pu Imang. Asyhadaki. Asyhadu. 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 Ayah, pakoni tu, ikoni. Taraka istighfar ki. Istighfar. Akkaraka nikenrosiki pole mappaku. Astagfirullah. Astagfirullah. Akkada mo kau de namalampe iya tau. Satu bulan kemudian, Pak, napudang keluargana, Ustaz, massara itu biasa itu de nusse masyahada, makkada apa tu jadi accadu. Tau kira cappi'na, Pak. Makanya mappammula ro essona, Pak, asala mita ka to kira cappi'na, Pak, ude na ku mateppe. Selama ini ko mita ka to maccappi, Pak, tabe, tabe, Bang, tabe, tabe. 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 Tabe, Her. Iyaro riolo ko mita ka to maccappi makkaraka, bah. Tabe ngaji. Pasti wae no semana baca-baca. Tapi selama pura ku pakawing ro kakai, de nasolangi to maccappi ada kui tau. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liwan sa 30 de penamoni. Jadi tabe pae. Iya, bulan Muharram ini kita jadikan untuk beramal soleh. Nasaba magi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, iyatu uleng Muharrangnge, syahri, ulekku," naseng Puang Allah Ta'ala. Satu-satunya bulan yang digandengkan dengan nama Allah adalah Syahrullahil Muharram. Bulan Muharram. Siapapun yang memohon ampun di bulan Muharram, siapapun yang beribadah di bulan Muharram, saya akan lipat gandakan pahalanya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya banyak beristighfar, banyak berpuasa, banyak bersolawat, banyak membaca ayat suci Al-Quran Karim. Semua amalan-amalan ini insya Allah akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Saya akhiri dengan ucapan summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.